Құрметті қазақстандықтар, мен Турдыева Мухаббат Абдрахмановна, Жамбыл облыстық Махмуд Қашқари атындағы ұйғыр этномәдени орталығының төрайымы, сіздерді Қазақстан халқының бірлік пен ынтымақ күнімен құттықтаймын. Қандай қиын кезең болмасын, қазақ елі бірлік пен ынтымақтың арқасында талай қиыншылықтардан өткен. Ынтымағы жарасқан еліміздің іргесі бүтін шаңырағы биік болсын. Аспанымыз ашық, болашағымыз жарқын болсын, құрметті ағайын.